So the man now, since you sleep with am, him business come dey come down, e come dey wreck, abi wetin? Yeah, since when I sleep with the man, he say business dey go down. He been contest sef for election, but he no win. So na politician. Na politician, and he say na since the day wey him say him sleep with me, na him dey experience all these things. Yes, e don set, we don come like this, things dey happen. When I say things dey happen, na be say I dey carry talk. Now another matter don dey ground. This girl contact me. She say, "Uncle Nasco, I see video wey you make, wey one guy take dey confess say use him mama take do money." Say she too get story wey she wan talk, wey she wan tell the world, because she dey find solution. Say she don waka, she don tire. This story big, no be my mouth na take hear am. The person dey here, make you use him mouth take talk, make una hear. So my sister, no talk your name o, just go straight to the point. Your problem, wey you say you wan tell the world, as you take tell me. I happy for this opportunity wey I get. I get this problem wey dey worry me since for years now. I buy bead for market. When I reach house, I come wear the bead. That night, as I sleep, I see this giant man for my dream wey come sleep with me. So since that day, my life no remain the same again. Wait, so you say you go market, you buy bead with your money? No be say you carry the bead go do jazz for anywhere? I no go do anything for the bead. Na just market, as I buy, na I wear for house. So you come see giant man, the giant man come sleep with you? Yes. So since that day now dey come, okay, tell us. Since that day come reach now, my business stop. Everything about me just stand still. I no dey fit work again. Customer no dey come again. Wetin be your business? Wetin you do before? I dey do fashion designer. I dey make clothes for people. But nobody dey call me for work again. So I come enter hookup business. Hookup? Wetin be hookup? Dey sleep with men for money. Okay, okay, continue. So since then, I dey sleep with different men dey come. But they dey call me, dey ask, dey complain, dey call me names. Say since when they sleep with me, things dey happen to them. They say since they sleep with things, that things like wetin dey happen to them, wey dem dey tell you? Okay, the one wey observe go call me, tell me say things dey go down for them, business dey go down for them. E get this big man for Abuja wey I sleep with. The man dey threaten my life like this. Say if he see me, he go kill me, he go do me bad thing. So like this, I dey waka. You say wetin the man say he do am wey you say wan lego you, wey wan kill you? He say since the day wey me say him sleep with me, business wey he suppose do just stop. And this man get money well well, family dey abroad. Na only the man. Na married man, na married man? Yes, the man don marry, get wife and children. Wife, children dey Abuja? Dey abroad. Him wife and children dey abroad? Yes. So the man now, since you sleep with am, him business come dey come down, e come dey wreck, abi wetin? Yes, since when I sleep with the man, he say business dey go down. He been contest sef for election, but he no win. So na politician. Na politician, and he say na since the day wey him say him sleep with me, na him dey experience all these things. Minus this man so, because how many years don dey experience wey you don dey get this problem? How many years? 5 years now. 5 years now. Yes. So minus this man now, so people wey you dey sleep with, dem dey call you, dey talk this same thing, say dem dey get issue, financial problem, dem dey wreck if you dey sleep with you? Yes, some of them wey understand their self, wey don find out, see say na me, dem dey call me, dey threaten my life. Okay, some of them, I mean say some of them wey observe say the day wey dem sleep with this girl, na this thing take start o, dem go come call you, dey tell you say. Dem come call me, dey tell me say me I be bad person. So I don dey waka for myself as dem dey threaten me. I don dey waka for myself, dey go churches, dey travel. Any church wey dem tell me say dey do miracle, I go go. Go. Now you don know now say your problem now come from that bead, abi? Yes. Na no be wetin you dey talk so? Yes. Who tell you that thing now say your problem na from that bead? Na one church when I travel, when I go for Port Harcourt. Okay. Na there dem take tell me say na bead wey I buy dey worry me. Minus that place, so another person don still tell you? Yes, I don go juju house sef. Dem say na the bead dey worry me. Okay, what of the bead now? Where the bead dey? One pastor don destroy the bead for church, and even that day sef, the pastor sef say if he sleep with me, my problem go solve. So the pastor sleep with me, yet I still dey experience the same thing. Matter dey ground. Wait o, the pastor wey you go meet Say make he pray for you, say he go sleep with you, say the problem go go. Pastor sleep with you. Yes, no be only pastor sef, both all those juju men dem, all those herbalists. So the pastor, since wey the pastor come pray for you, come, wetin come happen? The same thing. I still dey see this man for my dream, this giant man for my dream, and things sef no dey go well. People dey call me, dey threaten my life. People wey you don sleep with, wey dem don observe themselves say dem dey go down, dem go dey call you, dey threaten you. Yes, dem dey threaten my life. No be only pastor sef don sleep with me, both jazz man. Different churches, different place now I dey waka go for solution, yet nothing dey happen. Oh, but matter dey ground o. This video, before I continue, this video, so any woman wey dey see this video, both girl, married woman wey dey see the video, share this video, because your boyfriend, your husband, we no go like share this video. No be everything wey dey under skirt na you wan shook your gbola. Tie your gbola for your lap, tie am for your lap. Now, because now, so this girl na fine girl, see am, wey una don see nyash, head don turn, see nyash now. Nyash just wreck most of all these men. Wey you don wreck finish now, so you go say na your girlfriend na get bad luck, or na your wife na get bad luck. You go dey use pepper body take dey follow your wife and your girlfriend for house. Meanwhile, na where you go shook your gbola na be problem for you. Now see am now. This girl say anybody wey you sleep with, e no get how you be, e no get how you get money reach, you must wreck. Na be this girl matter dey talk so. Share this video, all these women, share this video, make your husband, your girlfriend, your boyfriend see am. Make we continue now. So like this now, so as you don waka dey waka dey waka dey waka, you never still see solution. So wetin you dey plan now like this? Wetin you dey plan? Make dem just advise me, because the one wey dey my neck now sef strong. So now you dey find where you go fit take make dem fit take deliver for this thing? Yes. The pastors dem wey you dey go meet, wey dem dey pray, dey do jasmine, everything, so upon all, if you dey see dark, you still dey see the man. Yes, nothing dey happen sef. One pastor sef come see vision for me say e get person wey go help me, I go meet destiny helper. True true, I meet this boy, e get money well well. After everything, the guy just, business just go down. The guy come dey sell property like this now. The guy dey follow me dey stay for house. Ho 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 ho. Quickie. Do you meet boy? The boy get money well well. Yes, this boy get money well well. Like, I come dey feel say na my destiny helper wey the pastor tell me. When you come meet the boy after, una come begin dey dey for some time, the boy come begin dey wreck again. The boy come dey wreck, dey sell property, motor, don sell everything wey he get. Na my house, my one room, na him dey follow me. Okay, na one room na you dey stay. Yes, na him dey, me and the boy na him dey stay house. To chop sef na problem. Una dey hear the matter so. He say boy wey be say dem see vision for am say he go meet one boy wey go help him life. She truly meet the boy, and the boy get money well well. He say as dem start to dey kerewa, dey kerewa, the boy don wreck now. The boy don wreck. Make God help us. No be everything you see under skirt na you go dey rush, dey go, dey rush, dey go. Oh, but the girl get yansh o. Oh, but the girl breast stand o. And true true, the girl fine. If I show you the front, everywhere dey well. You dey see am so? Women, share this video. This story long. Now, my sister, mo cut this long story short. People now don hear your story. You say any boy wey you sleep with, the boy you must wreck. You dey see giant man for dream, and the bead na you go buy am for market. No be say dem do any work for inside. Now dem don destroy the bead. You still dey wear bead again? Yes, because I like bead well well. Ho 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 ho. You still dey wear bead? Yes. But you say na bead wey you buy for market na im cause problem for your body now. Yes, but dem don destroy that bead, so I come buy another one. Ah ah. Okay, you wear bead as you dey so? You wear bead like this just now? You carry am go up, carry all this thing go up, mo see. Cameraman come, cameraman come close. Carry this thing go up, carry am go up. Oh, this bead dem many o. But you for still, hey, na wow o, how dem wan cut it all use pass o? You no sure say na part of the confuse. So you just like bead, na be your own. Yes, I like bead. I dey wear bead well well. But this bead so, ah wow. Okay, tell the people wetin you want. Wey dem I want solution. Make dem give me solution. Where I go go? Wetin I go do? Wey go make this man leave me? Wey go make me no dey see this spiritual husband again? My people, una don see the matter. The matter long. I confuse sef. Because to me o, I no know if na bead dey cause problem, you cause e dey wear, but I no know if this one dey among the problem too, whether the thing don make am dey addictive to bead. I don't know. But una don see the matter. How we go do am now? Who una know say go fit help her, go fit pray her way out? Because now this girl say e don waka, jasman o, babalawo, some don sleep with am. Upon all, nothing happen. Women, women, na una get matter for, because your husband no go share this video, your boyfriend no go share this video make you see am. Share this video, married woman and single girls wey get boyfriend, share this video make men see am, make dem know say yes, things dey happen, things dey happen. If you be pastor, if you be anybody wey know anybody wey go fit help this girl, abeg send DM, contact me right now. This girl is in deep problem, deep problem, deep problem. Na so e just dey.